Sigagin siya kaniyaman na panagbiag, ang kakabsa tayo, akanta tayo, idiri tayo, imbagen ayat iapo tayo, napudno na lendeg iti amin na tao, agkakabsa tayo, agragsak tayo, agyaman tayo, binulod na biyagken amin tayo, dati Diyos diin mo na nang dedi ayat na, agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat, agdaydayaw tayo iti Diyos, agtalag tayo ken kuana ited tayo. Ti panunot puso ken nakem tayo. Ta iso ti makaited ti ginawa kada tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dahito na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket dito'y nagkakabiyang, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ipunan nagdaka, itanuk daka pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kam ken gagapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakapalin amin, ket siga pumiyang Jesu Kristo, bugtong anak ni Diyos na Apo, Kordero ti Diyos ken anak ni Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika mangikan, kadagiti basbasol ti lubong,
na kami. Sika mangika kadagiti basbason ti lubong awatem kadaytoy ararawin sika situtuga iti makanawan ti Ama kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan. Iti timbuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panakaeroruman ti anak mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong. Ipaay mo kadi, tada kami amamati, maaddaan kami tinasanton alagan tinakem. Rokatan na kam kadi ti panang tagabot ti basol kada kami. Ket iragpat na kami kadagiti ragsak nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Di may basa na adaw iti libro ni Propeta Zacarias. Kunati Apo, agrago kayo tatao ti Sion, agrago kayo. Idiriyo taragsakyo tatao ti Jerusalem. Kitain nyo umayen kada kayo ti Aryo, umay asibabalaygi ngem na pakumbaba. Umay nakasakay iti asno, iti urbon ti asno. Ikatektot Israel dagiti lugan a pakigubat. Ipanaw kunto tumet dagiti kabalyo iti Jerusalem. Wadadail to dagiti pana a nausar iti gubat. Makikapyan to ti Aryo kadagiti nasyon. Sakupen to ti panagturay na manipot iti igid ti taaw. Aingga iti sabali nga igid. Manipod iti karayan Euphrates aingga kadagiti pungto ti daga. Tisaw ti Apo. O Diyos ko ken arik, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Diyos ko ken arik agyanan tong dayay ko tinagan mo. O Diyos ko ken arik, itanukan to nga agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Inaldaw to nga agyaman ken ka, idaydayaw kanto iti agnanayon nga awaning gana. Diyos ko ken ari kanayon to nga idaydayaw ko itinagan mo. Managparabor ken manangaasi ti Apo, saan analaka nga agpungtot. Ket di met maibos ti kinamanagayat na, naimbag ti Apo kadagiti amin na tao, ket nadungo kadagiti amin a pinarswa. Diyos ko ken ari agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Idaydayo da ka dagiti amin a pinarswa mo, Apo, ket dagiti adipen mo itanok da ka. Ti dayag ti pagariam ti sawenda, ket ti bileg mo ti saritain da. Diyos ko ken ari agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Agnanayon ti panagarim, agpao ti panagturay mo iti amin na kapututan. Tungpalen ti Apo ti amin na karina, manangaasi ti amin nga aramid na, dagiti matuang sa narayan ti Apo, ket dagiti makusbo, bangunen na. Diyos ko ken ari agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Ti may basa
naa daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Saan kayo agbibiyag kas mayan nurot iti kinatao yu? Agbibiyag kayo kitdi kas mayan nurot iti panangidalan ti Espiritu, nupudno metlaeng agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Diyos. Ti siya sinuman nga awan kenkwana ti Espiritu ni Kristo, saan nakukwa ni Kristo. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Diyos, ana magungar ken Jesus, ited tumet daytoy ana magungar ken Kristo, tibiyag kadagiti matay, abag bagiyo babaen kadda ti Espiritu kadakwada. Ngarud kakabsat, adda pagrebingan tayo nga agbiag, ngem saan akas ti panangidalan ti kinatao tayo. Tano agbiag kayo kas pagayatan ti kinatao yo, matay kayto. Ngem no babaen ti Espiritu, iwaksiyo dagiti dakes nga aramidyo, agbiag kayto. Ti sao ti Apo. Ay di Diyos. Agsao ka o Apo, dumdumngeg tuyadiben mo, at daken kadagidi sa uamaga, itetiyak na nayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken kadagiti sa uamaga, itetiyak na nayon na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamet kan ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria timipay kan ka o Apo. Iti dayta a tiempo kinuna ni Jesus, agyamanak ken ka, ama nga Apo ti langit ken daga. Ta impakitam kadagiti awan adal na ti inlemmeng mo kadagiti mamasirib ken kadagiti nasaririt. Wen ama na aramid daytoy ta iso ti pagayatam. Inted kanyak ni amak ti iso amin abanag. Awan ti makaamam mo iti anak no dilaeng ti ama, awan met makaamam mo iti ama no dilaeng ti anak, ken dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak da kayo anabanbannog nga agtrab-trabaho ken agaw-awit iti nadagsen, ket paginanaen kayo. Alaen nyo ti sangul ko, ket agsursuro kayo kanyak. Agsipod ta naimma ken napakumbabaak. Ket masarakan yon to ti inana. Tananam ay ti sangul nga ited ko kada kayo, ken nalag-an ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbagarabi tayo amin Apo. Diya ka muna na istorya kada kayon ti may isa nga istorya na basak. Adda dua nga ubing. Adda ijay rangtay. Kaadda nakita da nga ikan ta dua wenno tallo nga ikan nga timman aw da rangtay ijay danom di baba rangtay. Adda nakita da nga ikan. Kakuna di jay maysa kitaem kasla nakalidliday da tawan ti kadwada taglanglangoy dagiti ikan. Kunamo da jay maysa haan da nga naliday naragsak da. Kuna di maysa naliday da ta is-isuda kunamo da jay maysa haan da nga naliday naragsak da. Nya makunayo matanya dagi jay ikan naragsak wano naliday. Oh. Diyan mo atawa mo na panang damag no naragsak wano naliday da dagi jay nga ikan.
Kahit na nga sa uwan kakabsa, adaman day tay kadwamin di may di pusa mi naka adagarod grills ijay dayay hangarod nga nasiraan di likod adda grills na kadi jay di may sa kadwami pinicture na nakatalikod di pusa nga tumantan-aw ti parwar diyan nakatader di grills kakunana inpos na ija group chat mi kunana kitain nyo uray ti pusa nagunag ti pampanunutin na kunana kunak mga insong bat anya nga naunag ti pampanunutan na ka agre-relax. Sinord makaamuno naunag ti pampanunutan ti pusa, sinord ti makaamuno agre-relax. Ngamin, ti datayo, we see the word according to our inner being. Kitaan tayo ti lubong, sigon di jay kaunggan ti tunggal maysa. No dakes ta kaunggam, dakes met ti lubong. No kumano amin nga aramidan di kadwam ketret king ka, ay talaga ang narigat, matret ka. Amin nga aramidan na, insecure ka, ala, isugarod ti adda di kaunggam. Ngam no di aramidan na ka, nagmayat, wow, very successful day nga tao, ala nagsayaat man. Lai kararag yung man ta agimprove di jay agtultuling agimprove di biyag na ngam nagimatang lati gamit na kumasaksaktan ka haan na nga problema day jay either kasapulan na apay da kayo adda gumatang ti gamit kada kayo ta ipasikat yo la kaarro ba yon no di kay kapasikat met gimatang ta kasapulan na ngam no masaksaktan ka haan na nga problema sikati adda problema na. Isugarod nga, kita, datayo nga tattao, kitaan tayo tilubong, sigon noan niya, ti agdam a sitwasyon, di kaunggan, ti tunggal maysa. Kuna ni Apo Isos, nagmayat, anya ti kunana, umay kayo kanyak, da kayo, anabanbanog, marigrigatan, nga agaw awit iti nadagsen. At daya marigrigatan kada kayo kaumpay nakita nga agbakbaklay. Ngam depende no niya di ibagbagana. Ngamin, ti pagsayaatan na, oray dito'y Pilipinas laeng, oray dito'y probinsya tayo laeng, nagado dagiti inaramid da nga tourist destination tayo, haan? Na di nagpandemican ko, wow, oray pa laeng na jay, welcome Ilocosur, oy, nagganas, ti pa nagpicture dagiti bisitahan. Ngam to taga Ilocosur ka mapangka ag picture ijay, welcome to Ilocosur, anya ka ulaw? Lakay ada bagbagtit mo kan dayta na pangkala apangka ag motor nga apan ag picture ijay, no mapangka jay Aurora, di Cagayan, wala day jay ko aka. Okay, ngam no mapangka ag picture ita ni. Apay, welcome to Ilocosur. Dal altit mo na. Kaya ito ko man, nagado ti pagliwliwaan, nagado ti pag inaramid tayo, ti provincial government, ti tourist destination tayo, nga mapan, adda pagay ayaman, adda pagdidigusan, private man no public, adda mapan paginanaan, adda mapan anya na ganan, adda to taptapaw, kada green hills, kada papanan, wan makatulong. Ngam no kayat na nga sa uwan na napangkadyay, nakainanakan. Kayat na nga sa uwan gaputan na pangkamong nagpicture na minsanen, naragsakan. Kaya na nga sa uwan no, nagatang mo di motor nga tartari gagaya mo, gaputan da di ka arubam, usto di jay kaunggamon, nay madia, haan na nga maala di jay. Ngamin, tipod-pod no nga peace of mind, tipod-pod no nga inana, uray nagado nga paginanaan kada pagliwliwaan nga ibagbagada, tipod-pod no nga panakabsog, uray no mapangkarete agkakangina nga restauran, tipod-pod no nga panakabsog, addad to'y kainggan tayo. Kasla dagay duang ubing, ngkit kitaan da dagay ikan ko na di may sa naglilidayda. Kunamot di may sa haan nagraragsak da.
Depende jay ti ibagbaga na nga ina na kada peace of mind kakabsat. Haan nga won makatulong di lugar, mapangga ko ba ijay tok-tok ti bantay. Agtugaw ka jay. Agreflect ka, makainana ka, naulimag, awan ti lato-lato nga mangmanggag mo nga, tumanaktak nga, rabrabiin ka, or di ka arobang ka, mangmanggag mo, adda ka jay, relax. Datayo nga adda ti igit ti highway, awan datay, krrrr, kunamo datay trailer nga uray lang nga makapariing ti, wano motor nga haan nga, anya na gana, awan ti tambot so na. Kano mapangkad jay, makatulong. But in the end, ti peace of mind, ti kapya, ti ina na, at dadto'y tumulaang kaunggan. Dadto'y unag. At dadagitay, ipapati dati agtrabaho, ti peace of mind kanya da, no magatang da di kayat da, no dakdakkel di balay da, no ado ti digits di jay bangko da, wow, secure tan, oray, bumaket no lumakaitan, at the peace of mind. At damo dagitay, ti peace of mind da, umanay day tuyan. Magatang talaka basit, umanay laka jikit kita enta, hanta masapol nga, agpa-stress, ti oray lang nga, ijay tartari gagayan tayo, peace of mind day tuyan. Nagayaman ti kaya tanga tao, dagitay makontento da day jayan, na nagsimple nga, nga nasimple at magatang mo di kaya mo naragsakan, umanay day jayan. Ti peace of mind gamin kakabsat, at dati conditioning tayo. At datoy. Uray ka no sani ko amin nga sani ko akong kuna nga ron. Uray ka no anya na ganan. Makikumkumpit ka, magatang mo takaya mo sani ko masani ko. Uray ka milyon tikit kita ti inaldawon no binulan. No haan nga nadalos DJ kaunggan. Umuna no haan mo mapakawan tay nagkamalyam. Ado dagiti tattao nga no daduma regret. Nagkamali na minsan, iti major decisions ko maitibiyag, aging gatata, pagbababahuyan da pailaeng. Pakawan mo takamalimon, nalpasen, hamon maisubli. Maikadwa, dayay, envy, umapapal. No kuno adda ko na, kaya mo adda magking ka, masaksaktan ka, agkat katawa laeng, gaputan na ragsak, apay nga ma-hurt ka. Karbangan na mo ti agkatawa. Apay nga nagkatawa ko, apay nga dagiti nga nagragsak, apay nga siya kaya makapagkatawa. Basol mo nga ron, na naragsak da. Envy, umapal. Apay nga nagatang na niya kasi kaawan. Agagat ka ngam na namarigatang ka isubsob mo tabagim nga agtrabaho ti uray lang nga tapno laeng maalam nakagatang to man ti maymayatan dan tumanan aya managapal awan ti peace of mind awan ti talna ti panunot anya pa dagitay pakarigrigatan tayo nga pakabanbanugan tayo dayay umuna dayay regret apal managapal iti dakes. No adda may kaalaw di jay, unforgiving heart. No hantay ammo ti mamakawan nagkamali nga rod di jay taon ka, ala inlansa tayo ti bagi tayo, ijay basol da. Isuda nagpakawandan wenno saan naragsak ti biagdan kalpasan day ta akamali ngem sika ti madusdusa. Haam mo kayat nga pakawanan? Sino ti agrigrigat? Sino ti agsapsafer? Isuna, hamad, sikamad. Masaksaktan ka. Gumurgura di jay puso. Nga naragsak da jay. Kaya iso no, adupay adagitay mabalin tayo nga pakaparparigatan ti bagbagi tayo. Nga ti panagkita tayo ti lubong, narigat. Panagkita tayo ti lubong, maparparigatan na tayo. Anya panagkita tayo ti lubong no daduma, main-insecure tayo, haan tayo nga naragsak. Anya ti kunan ni Apo Jesus, umay kayo kanyak, da kayo anabanbanog nga agaw-awit. I-define mo, anya nga minti awitem, nga pakabanbanugan. Pagkadamo basol mo ka, hamo pa'y na ipakawan tabagim. Ala ka, time for you, mat nga ingkag konpesar. Time for you nga pakawan ng jibagimon tanalpasin dayta. Nga nakabasol king ka, hamo pa'y na pakawan, time for you nga ibatammutan. Apay gamin nga bakbaklayom ta kamaliti sa bali.
Apay gamin nga awitem di basol na, kinagbasol nga rudan. Linipotan na gamin, Father. Huwag nga rod, tao nga rod. Uri ka nila kayo mo nagkamali, no nagpakawan, ta agbalbaliw laki di, ay pakawanin mo na, hamo nga ilan sa ijay basol na. Ngam nahalata mo agbalbaliw, akiditam ko na meten alangan mga wasayam, si kamot ti mabalod, madimet. Alangan nga ragadyam tatenged na si kamot ti mabalod. Apa yang bagbag katem? Anya na kiti mang padpadagsen kanya tayo data, insecurities. Haan nga mapmapnag, umapapal iti sa bali. Apa yang nga bagbag katem? Where in fact, no anya ti estado ti biyag mo, isogarot ti nabailam, isogarot ti sakripisyo, isogarot ti nakuam, enjoy mo na. Ewan ko namin taktay, napanak na ki ay ayam ti tennis na abak-abak kami mga. Kakunak, ti tennis kon, haanen nga pang competition. Recreation laangan kung kunami ta lumakay kami hantay makikumpit kada kita ubingan ta siyempre kakapigpig saan da ka torturudan da ti pudot kanya pa laang enjoyan tayo ti biyagan makapalingat ka laki de enjoy mo ngam no lakayang ka lang aroden agsakit pa nakam mo nga maabak ay mukat nagpipigsa da ta ubing da kanya pala saksakitin tinaka mo agragsakan isyat mo basitan maturukan apay pala, so tikong ko namin, ag-enjoy kan, kaanon to. Hanggang agtenis, ngumato mo amin nga sugar mo, ngumato mo amin nga kolesterol mo, di ka pala ragrag sa akin tibiyag mo. At damo da kita daduma, Allah, they want to save the world. Ipapapapati danti ang trabaho, ipapapapati danti anyaman nga manggun o di tilubong, awam mo time nga aginana, yes, di bagi physically dead, nabanugan, sumurot met. Iso nga no inana ko na ikamot ti panaginan di bagim sumurot met di jay mind. Ngam uray pa inana nga inana di bagi no disturb di jay panunot. No madi di jay puso. No marigrigatan, uray nga tano agmalmalem ka nga ginana, haan nga agbukar dahi ta nga panaginana. Kaanya ti ko na ni Apo Esos, da kayo anabanbanog kin marigrigatan, umay kayo kanyak. Kuna ni San Agustin, my heart is restless until I find my rest in you. Kuna na rin. Ya? Ti pusok, nabanbanog hanga makiina na aging gana, nga nabirokak ti inanaking ka. Ingkarimot ni Apo Isus kakabsat, nga isu na ti pudpudno nga inana. No adda nadagsen nga mangriribok, confess. No adda pakariribukan, idaton king kuana. Uray pa'y, adda dagitay, adda ngay daytay no dadduman no marinayo, daytay uray trabahador ka, nagmalmalum ka nga nagkulkuliglig, wan nabannog di jay bagim. Ngam adda nga di anges mo kakasla victorious pa ilaang niya kala ko mga contentment ko mga yes kunam ko mga yes kalakas jay ada uri na bannog di bagi no nakapya di panunot yes adda di jay nga inana adda mo day tay nakaado nalpas mo inlipas mo amin in the end kurang matay kanto pa ilaang ti bannog mo iso nga haan no daduma makatulong ti inana ti bagi ngem adda nga makatulong ti inana iti kaunggan kay imbaga ni Apo Hesus kakabsat isuna ti pakaberukan nasayaat Domingo aldaw ti panaginana os-osto ka di inanam imay ka nagdaydayaw osto di relasyon mo kini Apo Hesus nalagan ka di jeri nam nga nakainana adda ka di peace of mind mo nga agawid ngam no ado ilumlum mangam ay ka delikado datada kita nakautanga mo nay kinsena sa ay sos Dios ko ka talaga ang hang ka makainana agbayad ka ngamin ilipas mo na nga bayadan na pagbayad mo yada yung Apo awang kumamot ati kasjay ngam dayati ko na nakakabsat isuna tipudpud no kuna anak umay kayo kanyak da kayo anabanbannog ken marigrigatan da kayo nga agbakbaklay iti nadagsen. Anya ti bakbaklayan tayo nga nadagsen. Ikang kayo nalag-an ti sangol nga ipa awit ko kunana. Ala kakabsat, yung nabanbanog kan,
no marigrigatang kan, no mariribukang kan, no haanin nga agkalmata ka unggam, uray no aginanaka kakasla, awanan ti panagkalma na, at kaday ti matigundawayan ang agkamang tayo kinkwana. Dahil mo tigundawayan ang agturong tayo kenkwana. Kano adda kapya ti kaunggam, ti panagkitam ti lubong, adda kapya. No adda ayat ti kaunggam, ti panagkitam ti lubong, adda ayat. Tibi no adda napudpudno nga panagserbi ti kaunggam, ti panagkitam ti lubong, napupudno dagiti agserserbi. Nya ti kunana ti Ilocano dayjay, nalaka ti agipapan, no bagiti, ay no aramid ti pagi, basaran kunanan sa dayjay. Iso nga no managatap ka, baka yat atapom ka awan aramid na, sikat ti aramid na. Daya, managatap. No nakaukir ka, amin laengan ka ukir mo, sino man nangala ti rabong kuntuyan, da kay mangatan. Baka da maramid mo. Apay nga awan talek mo ti dadduma. Siguro awan mararamidan da nga maapay nga awan ti talek mo. Baka mabanbanog ka. Baka ma-stress ka. Iso nga da no anya di ka unggam iso mo ti panagkitam iti lubong no awan ti peace of mind, awan ti kapya ti lubong. Ala kakabsat, mabalin nga aturen, mabalin abalbaliwan, mabalin asimpaan, ni maapoy sus tinangibaga nga mangsimpa. Ano mga imbaga nga, nabanbanog ka, kaadwam ti kwarta, mamut, ad-adamut. Nabanbanog ka, ingka aglakwat siya, alam, mabalimot ang aglakwat siya, into nakagasto ka, ti medyo dakil, problemam tumanan, sayang, kunamala, gunggunam. Yung peace of mind, kunana, ni Apo Jesus, siyak ti mangted ti inana, nalagan ti sangol, alakag kamang tay kini Apo Jesus, nanamnam ay ti agbiag, nga maiturong keng kuana. Nulbon tayo ti mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ana Anamarswa ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ni Jesucristo, bubugto nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama iti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay sa Diyos ang nagtao di napaypay sa Diyos. Nayanang sana na parso. Diyos akas metlaing iti ama, ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin gadda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog nga nagapot sa dilangit, ket nangalay ti bagina ti Tiyan ni Berhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kasta met anaylan sa iti krus, gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket etanem. Nagungar ti mekatlungal daw, kas palwagan dagiti nasanduan na surat. Inmulit sa dilangit ket sa tutugaw ti makanawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, Tapno komen na dagiti bibiyag ken dagiti natay. Ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mamangted iti biyag. Isu agtao di ti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken dedayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa bunyag, napakapakawanan dagiti basbason. Namnamag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Ita nga aldaw itten ti Apo, ti matokay a puso nga makatokay puso nga awis na kadatayo, umay kayo kanyak, da kayo amin anabanbannog, nga agtrab-trabaho ken agaw awit iti nadagsen, ket paginanaen kayo. Umasideg tayo nga rod iti Diyos, tapno sagiden na tayo, iti makaitednam ay abileg na, iti tonggal panggep ko na tayo. Apo awitem dagiti dagansen mi, ket liwliwaen na kami. Apo awitem dagiti daginsen mi ket liliwaen na kami. Ikararagan tayo, dagiti mangidadauloy, ti simbaan tayo. Ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi,
Tapno saan dakuma nga gipaklay iti nadagsen kadagiti tattao, ngem tulungan dakit di ida ang mga wit kadagiti dadagsenda. Kumararag tayo iti Apo. Apo, awit time dagiti dagansan mi, ket liwliwaan na kami. Ikararagan tayo dagiti opisyal iti gobyerno, tapno saan dakuma unay amaseknan kadagiti pamadayaw, ngem ipangruna dakuma aday dayawen ti kalintigan ken waya-waya dagiti tattao ket napudno ti panangtarabay da kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo, awit time dagiti dagansan mi, ket liwliwaan na kami. Ikararagan tayo dagiti may dadanes ken awanan gaway ken dagiti amin ngagsagsagaba iti naduma-duma a sakit ti bagi ken panunot tapno masursuro da abiruken ti Dios ti mangliliwa ken mangted ti inana. Kumararag tayo iti Apo. Apo, awit time dagiti dagansan mi, ket liwliwaan na kami. Ikararagan tayo dagiti amin na Kristiyano iti amin na disu nangruna kada tayo a nagtitipon ditoy tapno agtalened tayo a magkikaysa ken Jesus ti Apo ken saliknib tayo iti tiyempo ti panagsagaba ken panagdandanag. Kumararag tayo iti Apo. Apo, awit time dagiti dagansan mi, ket liwliwaan na kami. Ikararagan tayo dagiti napatek kada tayo ngaymunan anapan iti sabali a biag. Tapno makiranod da iti panangisalakan ngayon ti itatao ni Apo Jesus a Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Apo, awit time dagiti dagansan mi, ket liwliwaan na kami. Agulimat tayo, intay matdawatan dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, awit time dagiti dagansan mi, ket liwliwaan na kami. Ama ti amin, mangmangted ti inana, inted mo kada kami ti managayat nga espiritom. Tapno maiburay mi ti amin mi kadagiti makasapol, ken madagsenan iti biag. Ket sisasagana kami nga agtrabaho ti idadateng ti pagariam. Ikamang mi dagitoy akararag ken Hesus Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Sikat di namnamami o Apo, sikat poon ragsak mi o Apo, tinapay adaton mi, arak asagun mi, tandan na suningayan mo. Sikat di salakan mi o Apo, sikat poon bileg mi o Apo, tinapay adaton mi, arak asagun mi, tandan na suningayan mo. Sikat di sa dirimi o Apo, sikat poon ti biag mi o Apo, tinapay adaton mi, arak asagun mi, tandat na sudingayat mo. Kumararag tayo kakabsat no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin.
Ti Apo awaten na kumadag iti adaton kadagiti imam, Ket maipaayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo, tadalusan na kam daytoy a sakripisyo, ket iti inaldaw. Degdegan na ti regtami amang gunod tinailangitan a biag, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari kay turumbe. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay ti panangay ayat mo ti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na, maisublida metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Di langit ken dagan, napno dayti pakaidaydayawang. Hosana iti kangatuan, madaydayaw. Di umay tinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno na Apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto, dawaten mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagig isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, inakamin salakan. Si kananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia man ay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakammet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakas. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon na dingto agsarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet Ipaay ken ka. tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, nanti may salayan na sa mapaimbag to. ti kararwa. Tumangadak ken kaapu ketiyep kasku tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakidalek tuy asog ko tumangadak ken kaapu ketiyep kasku tuy arararaw ko
itaasim kenayat mo, inakidalek tuy aso ko, ngarud o Diyos apoken ka, dinakdawaten daytoy adipen mo wala, ingakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tamnuak dalinay rabukon mo laeng. Ngarud o Diyos apoken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo wala, ingkakat ibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapnuag dalinay nabukod mo laeng. Kumararag tayo. Apo kalpasan di pan nakapunno mi iti daytoy nakakaskas daaw a sakramento, ipaay mo kadita magunod mi dagiti makaisalakan abungan na, ket agtalinaed kami iti panagdaydayaw mi ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kaso ako mamet Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na santon a misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinenyo idang adalak, bunyagan niyo ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.